Rus ava mudafaa quvetleri içün qara aylar, Ukraina ordusı içün bereketli aftalar. Ukraina Silâlı quvetleri Stratejik bağlar merkezinde qayd etkenlerine köre, ruslarnıñ onlarca fırlatıcı S-300, S-350 ve S-400 sistemleri, on beş radiolokatsion stantsiya ve onlarca idare merkezi yoq etildi. Resmiy malümatlarğa köre, bularnıñ episi mart ayından başlap iyün ayına qadar yüz berdi. Amma büyük ihtimal, duşmannıñ S-400 sistemleri Canköyde on yedinci aprelden başlap yoq etilmege başladı. Ücüm cedvelinde bu noqta eki kere qayd etile. Daa eki kere Aqmeçit ve Belbekke ücüm etildi. Birer kere radar ve fırlatma sistemleri Kezlevde, Saqta, Aqyarda, Aqmescitte, Aluştada, Tarhankut ve Kazantip burunlarında ve atta Ay-Petri dağında uruldı. Qırımnıñ işğalci ükümeti ava mudafaa saasında ğayıpları aqta susa, amma zaman keçtikçe bunı gizlemege daa da zorlaşa. Rus S-300 ve S-400 kompleksleri taktik ATACMS raketleri qarşısında zayıf qaldı. Bu sebepten rus Mudafaa nazirligi işğal etilgen yarımadada ava mudafaa quvetlerini küçlendirmege niyetlendi. Bu sebepten yarımadağa S-500 rus komplekslerini ketirdiler, işğalcilerde bundan tek bir kompleks mevcut. Farqlı arbiy mütehassıslarnıñ fikirince, Qırımnı rus ava mudafaa sistemlerinden temizlegen Ukraina F-16 uçaqlarınıñ qullanılması içün meydan azırlay. Ukraina ordusı ise, Qırımğa yapılğan bu ücümlerniñ büyük bir plannıñ parçası olğanını hatırlata. Keriçte kelecek Rosgvardiyanıñ qasabasında üç bina korpusı peyda oldı. İşğalciler endi eki yıldan berli İndustrial şosse yanındaki 35 gektarlıq topraqta inşaat işlerini devam ete. Bu aqta yerli sakinler bildire. Keçken sene devamında Grosgrajdanstroy çeçen şirketi qurucıları tek bir altı qatlı bina inşa etti. Yoldan sadece yaşam binaları körüne, amma nezaret keçit noqtası, çeşmeler, qavehaneler ve atta FSBniñ idare bölügi quracaqlarını vade etken ediler. İnşaat işleri bir kün bala bağçası qurulmağa planlaştırılğan topraqta kerçekleştirile. İşğalciler bütün inşaat işlerini 2026 senesine qadar bitirmege planlaştıralar. Qayd etmeli ki, işğalci Rosgvardiya ve kadırıvcılarnıñ ihtiyaclarına dört arsa berildi. Şimdi olar Lotsman hızmetleri binasında, Keriç köprü civarlarında ve Keriç şeeriniñ özünde yerleşeler. Qırımdaki rus arbiy noqtalarına yapılğan Ukrainanıñ ücümleri sanki dersin iç bir mananı taşımay ve tek Moskvanı Ukrainanıñ şeerlerini bombalamağa itere. Buna dünyanı rus propagandası inandırmağa istey. Bu aqta Stratejik bağlar merkezi bildire. Olarnıñ malümatlarına köre, ruslar yarımadada ruslarnıñ arbiy noqtalarınıñ yoq etilüvini basitleştirmege istey. Bu aqta Gongong matbuatı Asia Timesqa tayanıp aytalar. Olarnıñ maqalelerinde Ukrainanıñ muvafaqiyetli operatsiyalarını Harkiv, Odesa ve Kiyevge kütleviy bombardımanlarnen bağlaylar. Stratejik bağlar merkezi degenine köre, bu kibi malümatlarnıñ tarqatıluvı mahsus yapıla, böylece halqara cemiyetniñ zeinine Ukraina ordusını desteklemekniñ manası olmağanını aşılamağa isteyler. Qayd etilgenine köre, işğal etilgen Qırım işğalcilerniñ müim mantıqiy ve idare merkezi olmağa devam ete ve rus avacılığı ve donanmasınıñ yerleşkeni bir yarımada olğanı bildirile. Bu kibi noqtalarğa yapılğan ücümler duşmannı zayıflaştıra ve Ukraina ordusına basqını azlaştıra. Stratejik bağlar merkezi Asia Timeste yayınlanğan maqale müellifini de qayd ete, bu Stiven Brayan. Bu kişi rus işğalcileriniñ ifadelerini tekrarlağan malümatlarnı tarqatqanınen meşur. Olar arasında rus şartları esasında barışıq, sözde demilitarizatsiya ve rus ordusınıñ büyüklügi bar.